Ano mo sa ribbon mo eh. Lagi ka, pinapwesta mo ako. Pumupos eh. Nalito to yung si Alvin. Kaso ice cold eh. Hindi pa siya malupit nun eh. 20% lang. Start time! Wala na. Uy, start time! Ay, sorry po. 2 minutes ano? Idea tayo. Susi! Susi kayo? Susi kayo? Oo, ito. Thank you. Yan na si Paul. Nagising na. Hoy, labas mo. Maambol na. Bubuso ulit. Wala yan, no? Okay, dito. Yan, may tatakbo na sa. Balik. Balik kita. Ha? Hoy, ayun. Tinapon yan. Paul pa hawak mo eh! Hindi, wala yan. Wala yan. Ginawangan. Wala na. Wala yan, wala yan. Ayun na lang yan. Yan. Lumilipad ah. Pwede pa, pwede pa. Si Jonah, si Brian. Good ah. Stop ko muna yung recording. Sep, di ko na-record, Sep. Okay lang. Ulitin daw niya. Mamaya ulitin naman ni Joseph. Marami pa daw yun. Kulang-kulang. Kanina sila, no? Sila RJ? Yan. Andiyan. So may puno ata. Walang tatakbo. Yun! Ayan. Change court. Change. Grabe, change course, 16 minutes pa. Grabe, 4 minutes lang, change short na. Isa pa. Sep. Ano, apak. Tikod. Aray, sakit. Kinuha na. Nakahawi yung isang kamay eh. Nakatukod yung isang kamay eh. Ano tayo? Kailangan mag-convert natin yun. Apat na tayo dun. Mega! Uy, sayang. Ayun, apat na tayo. Wala talaga pupunta ka sa dami-dami namin. Paul, boy! Ay! Ay, sorry. Change court pala kanina. Hawakan ka yan.
Hindi ko pala napanood yung score kanina. Okay na ba? Ayan, napanood ko. Thank you pala, sorry. Lo, bibilis sa sila. Madalas pa rin, boy. Sa harap ay pumunta eh. Dapat bawal din bantay eh. Legs. Uy, abala. Ate! Ngayon ka. Gagad bola. Uy, may isa. Abala. Go. Ito ka. Yun lang. Muna ka tuloy. Nakalisira eh. Hindi ko boner eh. Di pa sila naka-score dito? Di pa sila naka-score dito? Kabila. Hindi pa sila naka-score dito. Ayan. Technical. Boner 3 ang to. Sabab! Sige, tira mo. Yan pa lang yung score nila. Oo. Magamit kasi ng dirty lang. Takbo! Relax ba na yun? Where's your ball? Jumper, pull up jumper. Oh! Ganun pala ang gusto. Madulas pa yan ha. Okay lang na lang. Tatlo. Isang possession na lang yan. Boner 3 tayo. Yun! Grabe wala! Iba na to si Ate. Oo, pala ko pero ano? One motion eh, one motion. Wala. Hindi pa dumidikit. Grabe. Okay, tatlo na lang ha. Ayun. Boting! Amen. Anis eh. Hindi ano eh, dapat ganun na. Sabihin mo yung porte. Ren. Sige, hindi na pwede dyan. Sinutulak ka lang yan. Ay, wala. Nice pass, nice. Nice big. Well, sa iyo, natawagin ko kanina. Dapat Paul tumawag ka travel. May panood ako ng Concept. Kamulit na lang ginawa. Battle sa logo. Recorded. Slow break. Ball! O, tanong na kayo. Dalawa. Uy, aliw. Ilan na? Tatlo lang, oh. Ilan lang? Huli ka! Foul! Agang foul! Nice one. Balik, boy. Jumper. Baseline. Asap! Sarap ng paloob. Tagal ba tayo? Swerte ng susunod ah. Go guys. Next ulit. Okay. Tayo. Abala, Ryan. Abala. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Umuwi na sila, ano? Umuwi na? Ah, wala na ba doon? Yung tatlo. Nice, D! Likod ah. Tira sa'yo. Tabla, tabla na! Tabla na! Ayan, diretso. Ay! Yung jump shot. Tabi. Ay! Parang kanina eh. Yung buhol mo lang. Nice, D! Step. Labas yan, labas! Natawa si Marky! Hindi! Tahimik ka ako eh! Labas yan, labas! Patay! Tas kami lang. Tatlo kayo, tumihan po. Nice. Oh, tatlo lang! Ay, rap! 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 Hindi na sa laki. Kaliwa eh. Hindi mo na matatapik yun. Oo. Ang lapad pa. Oo. Nice shot, nice shot. Ay, medyo ano na. Medyo okay na sa pangalawa. Ito yun na. Brian. Buwan niya na. Sipat-sipat na lang. Amor pawis na lang. Ganda? Sayang. Wala, umulan eh. Lumamig eh. Sibon na mainit. Ha? Sibon lang. Oo nga. Tatlo lang oh. Baba. Ikot! Pucha, ayos to ah. Ganda, sayang. Muturo pa eh. Paul ba, Paul? Paso jam. Walang possession, walang possession. Wala ko session. Matutog pa kasi Johan, hinawakan ko. Oo. Thank you ah. Buti niligtas mo pre. Buti. Nag-thank you. Buti niligtas mo. Ganda, nice D. Wala pang bantay. Ito yung lane. Mabawi sa defense. Kaliwa. May nagsisintas pala eh. Panda. Favorite. Yan na. Kalkulado yung panda ko. Pag dun pumwesto yun eh. Nice. Oh, tatlo lang oh. Tatlo. Warning.
Tulak mo. Cutter, cutter. Ganda. Diyan pa eh. Banda. Uy, grabe. Yan, banda. Last. Last. Apat yan. Umuhi na nga. Ay, ganun. Ilan na lang tayo. Okay, may dagdag silang bayad. Adjust ng bayad. May keep up sila. Next. Pinanibigan mo ah. Singilin mo na nga. Dito kasi natin pinanalo kaya. Ikaw kasi. Tinitira mo sa touch eh. Ay, gago. Hindi sinapan. Si Tommy kasi. Tommy, kampo kay Tommy. Grabe! Diretso. Oh, yung next game, lalaro ulit kayo dyan. Mananalo dyan. Last na yan. 2 points. Okay. Okay. O kayo.